الحمد لله الذي هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. صغير الجرم، عظيم الجرم. Kecil bentuknya, tapi besar akibatnya. Maka, betapa banyak daripada geutanyoe abang lôn tuan ban bandum pisah dengan keluarga disebabkan oleh lidah. Inong tinggai lakoe disebabkan oleh lidah. Lakoe cre keu rumoh disebabkan oleh lidah. Tetangga ngon tetangga hana tameugöt-göt, itu disebabkan dengan lidah. Betapa banyak nama baik orang lain hancur pada diri kita. Pakon? Disebabkan oleh lidah kita sendiri. Maka lidah nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, apabila göt tajaga, insya Allah kita akan selamat di dunia dan di akhirat nanti. Bila kita tak menjaganya, maka mupalét kheueh tanyoe dari dunia sampai ke akhirat nanti adanya. سلامة الإنسان في حفظ اللسان. Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga lidahnya. Nyoe kakak ibu, lebih baik diam apabila salah. Le tapeugah haba, le salah, leubeh gét taiem. Taiem. Dah lah ya. Itu yang pertama, nyoe na silap, nyoe lôn lakée meu'ah. Bék enteuk kadang enteuk ka tapike tanyoe teungku nyoe hana silap abang. Nyoe untuk adik-adik lôn tuan. Nyoe tanyoe teungku-teungku nyang ka meuija kong, nyang ka keunong bajée koko, keunong kupiah. Bék tapike tanyoe hana silap dan salah. Bahkan lebih banyak kesalahan kita daripada orang lain. Maka banyak teungku-teungku tidak ada harganya di pandangan masyarakat. Kenapa? Karena lidah tak mereka jaga. Akhirnya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulu, hanya dilée, dulu hidup seorang pemuda yang sangat taat kepada Allah. Sidroe pemuda yang taat kepada Tuhannya. Namun beliau seorang anak orang kaya. Jareueng tateumé aneuëk ureuëng kaya taat. Bukon hana, jarang. Seorang, apalagi seorang pemuda. Seorang pemuda yang taat kepada Tuhan sementara beliau memiliki orang tua yang sangat kaya. Fasilitas leubeh. Apa yang beliau perlukan itu ada. Tapi beliau mampu, aneuk muda nyoe bunoe, untuk taat kepada Tuhan, mengekang hawa nafsunya untuk taat kepada Sang Maha Pencipta. Nah, meunan. Hidup dari hari ke hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, sampailah pemuda ini usia dewasa. Sudah selayaknya beliau untuk membina satu rumah tangga. Nah, meunan. Jadi, kana umu agak-agak 20, 30 thon, kana umu 30 thon, nyoe ka layak untuk membina satu rumah tangga. Geukheun keu lé aneuk muda nyoe bak mak geuh nyan. Sebab itanyoe meunyoe keuneuk meukawen adék, biasa tameulapor bak mak. Kecuali peudrop. Nyan hana payah meulapor. Kan? Tanyoe meunyoe keuneuk meukawen gleh nyang biasa jih tanyoe tapeugah bak mak, han tatijeuek peugah bak ayah, biasanya. Sebab meunyoe ngon mak nyoe ngon perasaan dia menjawab. Iya tanyoe. Nah, ya, han tatijeuek bangang gaho meunyoe ngon ayah. Ayah kuat tenaga kalau ibunda nanti merespon kita dengan perasaan. Udah memang biasanya perempuan kayak gitu. Dah ya? Geukheun keu bak mak watée nyan. Mak, rasa-rasanya mak lôn tuan ingin meukeuluwarga. Ka trok masa sang mak lôn untuk membina saboh rumah tangga. Ka abéh ka pike? Ka mak. Sanggupkah kau untuk menjadi seorang imam untuk makmum sebagai istrimu? Insya Allah, mak. Doa bak mak, doa bak ayah. Sebab buet meukawen nyoe abang lôn tuan ban bandum adék nyoe, terutama nyang adék-adék lôn tuan. Bukan cuman sebatas tapeusép jeulamé. Bukan hanya sebatas ék tapeudong rumoh, bloe peunanjian, bloe pakaian, beli makanan. Bukan cuman sebatas itu kita berumah tangga. Bahkan lebih daripada itu. Maka ketika Isra wal Mi'raj Rasulullah, ketika Nabi masuk ke neraka Allah dibawa meu'en-meu'en lé malaikat Jibril. Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe hana teubiet lé. Beda tanyoe ngon Nabi. Ketika Nabi diajak pergi main-main ke surga ke neraka oleh malaikat Jibril, bak watée nyan kebanyakan geukalon lé Rasulullah penghuni neraka itu adalah perempuan. Tapi tak sedikit juga laki-laki. Sampai geutanyong watée nyan oleh Rasulullah bak Jibril, "Jibril, nyoe nyang agam tamong nuraka nyoe Jibril, apakah mereka tidak salat ketika di dunia? Apakah mereka tak menunaikan kewajiban perintah Allah ketika hidup di dunia?" Kon Muhammad, nyoe nyang lam nuraka nyoe Muhammad, yaitu laki-laki yang mereka salat ketika hidup di dunia. Mereka berjamaah ke masjid Muhammad. Mereka datang majelis taklim. Mereka menuntut ilmu. Mereka ibadah, menunaikan kewajibannya kepada Allah. Terus, kenapa di neraka Jibril? Inilah Muhammad, yaitu laki-laki yang di mana dia mengabaikan amanah yang Allah titipkan kepada mereka berupa istri dan anak-anak mereka. Seorang laki-laki yang dayus, seorang laki-laki yang tidak merasa cemburu ketika istrinya bermaksiat. Ketika sidroe agam, sidroe ayah yang hana merasa beungéh ketika aneuk maksiat bak Allah Ta'ala, maka ayah ini akan dihukum dengan sebab kelalaiannya dalam membina satu keluarga yang baik adanya. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, ternyata meukawen nyoe di balik kewajiban nafkah zahir, ada tersembunyi nafkah batin yang banyak daripada kita sekarang ini lalai dalam menunaikannya. Lalai dalam tapeutunainya. Dan le daripada tanyoe jinoe abang membiarkan istri membuka aurat tanpa ada rasa marah. Peurumoh tinggai seumayang, aneuk tinggai seumayang, anak membuka aurat kita biarkan. Nyoe abang lôn tuan ban bandum kakak ibu, terutama kami yang laki-laki sebagai pemimpin dalam rumah tangga, akan kami pertanggungjawabkan itu nanti di hadapan Allah. Makanya adik-adik, kita untuk menjadi sebagai imam dalam rumah tangga bukan hanya sebatas jok jeulamé, kon hanya sebatas. Bloe pakaian, peugöt rumoh, tabloe Honda, tabloe moto. Bukan itu, ada sebalik itu. Mana? Yaitu mendidik istri untuk menjadi istri yang salehah. Itu kewajiban kita suami. Oh, nyoe tamita tong inong nyang salehah, Teungku. Istri yang salehah itu bukan dicari, dibentuk dan dibina. Bila kita tak bisa, meunyoe tanyoe hana carông adek, jangankan inong biasa, inong nyang bak dayah meunyoe jeuet keu inong tanyoe paléh jeuet meukawen tanyoe. Padit ramé inong nyang dari dayah tanyoe meukawen ngon gobnyan, ya, ngon inong, ya. Kemudian siuroe dua uroe mantong jilbab, lhèe uroe peuet uroe mantong pakai cadar, 12 uroe mantong, sibuleuen mantong, lahé aneuk saboh ngon bajèe éh iteubiet bak keudè. Banyak kejadian yang demikian. Kenapa? Karena suami tak pandai menjaga istrinya. Tapi betapa banyak seorang suami, ya kan, meukawen ngon aneuk biasa, nyang nangka nyoe watèe meukawen ngon ureueng nyan hana meujilbab, tapi ketika menikah dengannya, pakai cadar, pakai jilbab, pakai hijab dia ketika itu. Kenapa? Karena suami pandai mendidik istrinya untuk menjadi istri yang salehah. Dan lakoe nyang model lagèe nyoe keuh nyang akan terbebas di pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe abang-abang, adik-adik, tanyoe kadang cit teungku di gampông. Tanyoe kadang cit tajak beuet dek u gampông. Tanyoe dilèe pernah ngaji abang lôn tuan ban bandum. Tapi kenapa kita biarkan istri kita membuka aurat? Nyoe kon masalah awak gampông mantong. Bahkan tanyoe nyang pernah mondok, deuh takalon, na takalon, yang pernah mondok suaminya, tapi dia biarkan istrinya itu membungkus auratnya. Nyoe inoe. Makanya nyoe adik-adik lôn nyang agam-agam nyang gohlom meukawen, bèk awak nyoe pike meukawen mangat mantong. Oh, meunyoe ka lheueh tameukawen mangat, oh, ho takeuneuk jak na peutamé, kemudian taduek bak warong dua-dua mangat, kemudian malam na ho tawoe, kemudian taéh na ngon. Bèk pike keu nak nyan hana sifat di. Yang perlu kalian ingat apa? Sabarkah kita dalam menghadapi nantinya yang kita pimpin sebagai istri ketika Allah menguji kita? Oh, meunyoe lagèe nyan, Teungku, hana teumé meukawen, Teungku. Meukawen, meukawen ju. Ajih ingat aju. Meunyoe jinoe meukawen, makai ka nyoe adék-adék. Jinoe meuhai. Makai nyoe adék-adék, adék-adék lôn tuan. Meuh jinoe 4 juta 600 nyang murni. 10 manyam 46 juta. Meunyoe keunong 20 manyam, mubulèe tapak tanyoe hana teumé. Nyoe meunyoe jinoe keuadaan. Ingat tau? Makai nyoe adék-adék lôn tuan nyang golom-golom meukawen, dek, ya kan? Peusapat péng, dek. Peusapat péng. Peusapat péng biôh-biôh keureuja beu-ôk-ôk. Bèk lalè meu'en seulot. Han kaya awak nyoe ngon seulot. Maté awak nyoe han teumé inong teungoh. Yakin geuh awak nyoe. Bak kamoe na cara, Teungku. Kamoe hana pakèk péng tapi inong kamoe meuteumé. Maka ini adik-adik yang perempuan, kalian mesti jaga diri kalian baik-baik. Nyoe meuh meuhai. Kamoe agam na cara laén, hana péng beumeuteumé meukawen kiban, kudrop. Pri. Maka unyoi pakak jak meu'en bèk tem. Rot nga kita di ndak. Pergilah sekali-kali. Ndak. Pakai mobil dah pergi dek. Oke lah, Bang. Bèk tem. Óh lheueh meukawen teungoh mé. Jaga nyan. Nah ya, makanya nyoe adik-adik, meunyoe teukeudi umpama jih ka umu 30 tanyoe bayangan untuk péng 40, 60 juta keu jeulamé gohlom na, bèk meupayeuk-payeuk lé gampông. Peugèt paspor beurangkat Malaysia ju. Hana pun hana meuteumé sapeue awak nyoe, kalon. Nyang jra cit mak ngon ayah teungoh. Leuhèk geupeurayeuk tanyoe dari ubit, trok rayeuk, trok meukawen bak mak cit, bak ayah cit. Peugèt beurangkat u Malaysia. Beurangkat u Malaysia. Ilôn na meuh Teungku jinoe 5 manyam, kasét. Woe ju. Meukawen. 5 manyam Teungku hana soe tem ngon tanyoe. Iji bèk mita nyang gadih, nyang janda cok. Iji gét nyoe, gét nyoe, gét nyoe dik, gét nyoe dik. Iji tacut am meunurot reunong. Meunan. Takawen meunurot taloe. Iji hana peue taloe 2 meter tak keumawe binéh laôt hana manfaat. Han tateumé eungkôt. Reunong simeter seungoh tajak cok boh mamplam nyang 10 meter han trok. Iji meunurot nyang trok tanyoe, na 5 manyam, janda, janda ju lah. Lagèe nyan. Entah ju janda-janda nyang aneuk dua, nyang aneuk-aneuk yatim, kon lagèe nyan. Jangan kalian malu nikah dengan janda, perempuan juga itu. Peue malèe meukawen ngon janda? Na agam. Meunyoe agam LGBT nyoe. Inong cit. Kon beda Teungku janda. Sama cit. Inong. Hei, meunyoe tanyoe dek meukawen ngon janda, lheueh murah jeulamé, dua manfaat kita dapatkan. Dua boh. Pertama, tateumé jaga aneuk yatim. Dan kita besarkan anak yatim satu perbuatan yang sangat dicintai oleh Rasulullah. Aneuk yatim bak meuyang, tagusu ulèe mantong aneuk yatim, geubi pahala sadub ngon ôk nyang na bak ulèe aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim ma botak, kiban Teungku? Nyek-nyek dak pertanyaan awak nyoe. Meunyoe aneuk yatim nyang botak, bèk tagusuk Teungku, gusuk ju. Hana teumé pahala Teungku, meunyoe aneuk ulèe aneuk yatim nyang botak, ditakdirkan rambutnya. Meunyoe benan ulèe bak gob nyang na ulèe dub na ôk, dub nan keuh ôk nyang na bak ulèe yatim, gusuk ju. Tapi ingat, gusuk gaséh sayang. Bèk gusuk beungèh. Kacok mamplam dah noh, mamplam dah kacok. Bèk, gusuk gaséh sayang. Kemudian bèk gusuk bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba. Jaroe teuh ulèe aneuk yatim, mata teuh mak aneuk yatim. Nyoe hana cit jeulaih. Nyoe nyek-nyek cit. Nah ya. Itu dah itu. Ya, meukawen. Yang pertama tateumé jaga aneuk yatim nyan fadilah. Yang kedua, tateumé mak ai. Inong meuteumé, ladang tempat kita beramal juga kita dapatkan. Jangan malu kalian nikah dengan janda. Masih banyak janda-janda di kampung ini yang belum punya suami. Ha, geuh nyan. Maka nyang janda-janda meungui biu. Bèk deuh dak janda tanyoe. Ka deuh. Keuma kakak, bukan maknanya, nyoe kon makna jih lôn rendahkan nyang janda, bukan, sedang saya promosikan kalian. Supaya jangan banyak dosa. Ya. Tidak salah paham. Dah ya? Kaya. Nak, sudah mampukah engkau untuk menjadi seorang imam bila kau menikah, Nak? Insya Allah, Mak, kheun lé aneuk muda nyoe bunoe. Oke, nanti malam Mamak ngomong sama ayahmu. Tiep malam yah peugah mak, peugah haba ngon ayah, oh. Gét, Mak. Jadi ka peugah haba tiep mak ngon ayah. Ayah meunyoe ka mak peugah haba dak hanjeuet beujeuet. Dak hanjeuet beujeuet. Yah tanyoe talo ngon mak tanyoe. Maka mangat tameulapor nyang keu bak mak. Sikrek dipeugah haba mak tanyoe, meuangguk-angguk yah tanyoe. Ujoe bèk meuangguk-angguk, abéh yah tanyoe. Ya kan? Nyan aneuk ka lheueh peugah jeuet keuneuk meukawen, umu ka 30, asai ka jeuet meukawen. Apa meukawen awai-awai dah. Nyan ka mulai ilak mak tanyoe. Meukawen awai ka 30. Ka jeuet meukawen nyoe. Péng na, péng keupeue cit aneuk, kau nak tanya péng. Yo péng ju, bah keu meukawen. Kon muda dak antong, peumuda ka 30, tanyoe kon nyan umu 20 meukawen ngon ulôn, ingat. Nyek-nyek dak manyoe. Bak aneuk ka, yah tanyoe teupaksa. Teupaksa. Akhirnya nyoe ibu bapak, melaporlah ibu itu kepada ayahnya. "Bang, ni anak sudah masanya kita untuk nikahkan." Ka jeuet, peugah bak jih, tanyong bak jih siat. Peu ka na calon peue gohlom? Meunyoe gohlom na, lôn mita. Meunyoe ka na, tapeujadeh ngon watèe nyan jih. Ni orang tua yang mengerti, kakak. Hana memaksa kehendak orang tua menjodohkan anaknya. Seubeutôi tapeujodoh aneuk jeuet mantong, tapi sesuaikah dengan anak kita ataupun tidak? Nyoe tapaksa droe galak tanyoe kon galak aneuk, nyoe masalah. Jadi meujanji-janji ju mangat-mangat haba ngon ureueng tuha-tuha. "Eh, aneuk kah inoe aneuk lôn agam singoh teuka rayeuk soe tapeujodoh mantong jeuet." Hana teuntèe gèt nyan teuh. Kadang aneuk tanyoe ganteng, jih ijo, Pak Iden. Kadang aneuk gob lagak, tanyoe keuribo, Pak Iden. Jadi, jangan ada istilah perjodoh-perjodohan. Kalau bisa, kami sudah terlanjur, Teungku, menjodohkan, bagaimana, Teungku? Nyan laén pike. Sebab nyoe na nyang model-model lagèe nyan. Kadang-kadang le aneuk nyoe teumeureuka bak mak ngon ayah, wak perjodohan. Jangan kalian bikin anak kalian berdosa kepada kalian. Nyoe cara meupikir nyang ureueng tuha. Aneuk meusti taat bak ureueng tuha. Aneuk meusti taat, lôn kupeugöt lagèe nyoe, lagèe nyoe. Beutôi. Tapi mesti kita tahu juga kemauan daripada anak-anak kita. Nyoe lakèe meu'ah bang malam nyoe, lakèe meu'ah. Padit ramé aneuk nyoe don ketika dia ingin dinikahkan. Betapa banyak karu lam rumah tangga dengan sebab dijodohkan. Kai bèk paksa, tanyong. Meunyoe lakèe meukawen, ka na inong bak kah peue hana? Gohlom na, ngon sinyoe jeuet. Nah, nyan hana mak tumbun dah. Umpama, singoh lôn meukawen pih jeuet ih. Inoe nyan jui lé. Dia nyan ji peugah-peugah kalau han. Kalau memang oh na, biarkan. Itu, jangan kau paksa, jangan paksa kehendak. Aneuk lôn Teungku keuneuk meukawen ngon janda Teungku, bèk peuteun. Itu jodohnya. Péng kureueng. Ya cerita bunoe. Maka peue ju. Daripada hana meukawen, imoe aneuk inong gob rata sagoe. Untuk apa? Kita juga yang menanggung malu di kemudian hari. Leubeh gèt meunyoe na janda item nyan. Kon peulaén Teungku hana kutung janda Teungku, bang nyan ngon janda cit, nyan bang daripada nyan ngon janda cit, kak ih ngon duda meukawen nyoe jih nyang keuneulheueh nyan ngon janda cit Teungku. Peue keuneuk ipeusapat janda rumoh lôn Teungku. Ji lagèe nyoe kakak, jodoh itu bukan cara kebetulan. Sudah disetting oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empat hal yang kita tidak tahu, tapi itu pasti akan terjadi kepada kita. Langkah tanyoe, raseuki. Nyang raseuki nyan hana duduek pajan. Pat. Kemudian jodoh, ngon soe. Nyan jodoh nyan ka geupeuteuntèe lé Allah Ta'ala. Ndak ada cara kebetulan. Hana kebetulan lagi. Meunyoe tanyoe nyan jodoh tanyoe adak bri ju, pokok jih nyan nyang na beukawén. Sebab sering sampaikan ibu bapak ya, Ketika Allah ingin menampakkan jodoh, memberikan jodoh kepada seseorang, Allah akan butakan pandangannya daripada kecantikan. Banyak kita lihat. Dong bak lampu mirah, inan bak takalon lakoe ganteng, inong umak. Allah tuanku, pakon keu lagèe nyoe tak bang nyoe, hana deuh nyang laén kadang, takheun. Ayo kadang bak lampu mirah, ha. Na nyang model kadang-kadang tadong bak lampu mirah takalon lakoe anju. Inong lagak. Mubalek mata kau peue kadang lé. Kon masalah mubalek inan. Peucit masalah jodoh. Di ketika jodoh Allah tentukan kah ngon nyoe kah meukawen umu sekian, tak akan, jangankan mutuka, sitapak han meugeusé. Itu takdir, ketentuan. Maka hana peue ragu, aneuk tanyoe ganteng, meuinong kadang agak-agak gura bacut. Memang itu jodohnya. Aneuk tanyoe lagak umpama jih teumeu lakoe iju. Hana masalah, nyang pokok agam. Nyang bèk inong, inong ngon inong. Ya kan? Dah ya? Dah itu. Jadi geutanyong bak mak, tanyong lé mak bak aneuk, "Nak, beuklam ka lheueh mak peugah haba ngon yah kah?" Geutanyong lé yah kah ka jeuet, kemudian nyang keudua geutanyong lé yah kah, "Peue ka na calon bak kah?" "Ka na, Mak." "Ka pernah kamoe meurumpok?" "Gohlom, Mak." "Pat cit ka kalon?" "Na pernah lôn kalon sigoe, Mak." "Aneuk soe?" "Aneuk si Pulan." Kalau jeuet geukheun lé ayah, harapan lôn, keumauan lôn, ayah dan wali-wali lôn jak kalon aneuk si Pulan nyan, Mak. Gét, duduklah rapat ketika itu, datanglah wali blah aneuk muda nyoe berangkat ke rumah wali dara barô. Jak lamar, khitbah, pinang. Akhirnya, ngon izin Allah, pinangan itu diterima oleh keluarga dara barô. Pakon? Karena dara barô ureueng gét akai, linto yang datang melamar juga orang baik-baik. Mak tanyoe trok keunan cit kalon, trok keunan cit. Yah tanyoe lagèe nyan cit. Tapi, meunyoe tanyoe di Aceh jinoe kakak adék, oh kon bak gét that ikalon. Peucit oh bak péng. Sebab kon anggapan tanyoe ibu bapak, anggapan tanyoe, yo. Meunyoe teukeudi hana péng, oh pémpong udép. Jra udép. Padahai, meunyoe tatem peuhaloh-haloh kakak abang tuan ban bandum, uang tak menjaminkan keluarga itu akan bahagia di kemudian hari. Betapa banyak orang yang memiliki uang banyak tapi keluarganya juga hancur. Maka nyoe kon anggapan nyoe ka jeuet ka mendarah daging bak tanyoe. Ka mendarah daging bak tanyoe. Sulit untuk kita buang. Dalam 100% ureueng Aceh, cuman 10% yang tak pandang kepada uang. Lagèe nyan, untuk memilih jodohnya. Nyang 5% piléh teungku, 5% piléh, 3% piléh ureueng biasa-biasa dong, nyang 2% teupaksa piléh. Ka teudroe. Na payah piléh lé. Nyang 90% rata-rata dikalon keuadaan tanyoe agam. Ngon peue tajak, kiban keuadaan tanyoe, ngon nyan biasa jih. Padahai, kalaulah orang tua itu mau berpikir jernih, kalau ureueng tuha nyoe item seumiké bacut, uang itu bukan satunya jaminan untuk seseorang mencapai kebahagiaan. Bukti jih toh, ramé ureueng kaya lam keluarga teumaleuek. Bukan pangkat dan jabatan yang menjadi tolok ukur bahagianya satu keluarga. Buktinya mana? Ramé ureueng nyang meupangkat ditinggai lé inong, ditinggai lé lakoe. Ya kan? Bahkan tanyoe ibu bapak nyang gasien-gasien, nyang ureueng-ureueng hana lagèe-lagèe tanyoe nyoe kakak, tanyoe nyang beutah. Tujoh lahé aneuk, seulon tanyoe. Tamah lom cuco, jeuet sie kaméng saboh keluarga tanyoe. Ya kan? Tanyoe nyang biasa. Maka jih, ketika seorang perempuan sudah banyak uang, ketika seorang laki ka le péng, nyoe kebiasaannya. Nyoe biasa, apa? Biasa. Nyoe kan kebiasaan jih. Hana mandum. Biasa sidroe agam meunyoe ka le péng teutap dikeureuléng inong laén. Nyan rata-rata. Ha, ka na moto CRV meusaboh, kacamata Ray-Ban, kemudian bajèe ka mulai u dalam, sipatu meukilat, meusireuek nyamok, hanya ka mulai duek bak warong kalon. Man nyoe wajar ikalon, na peue? Meunyoe tanyoe ureueng ngon Supra Pit tajak, tajak kalon, item kalon mata nyoe. Dan sikali, makajih nyoe ibu-ibu tuan ban bandum, ini, nyang ka, nyoe kalon nyoe. Diterimalah pinangan daripada pemuda ini, berlangsunglah akad nikah ketika itu. Singkat cerita, nyoe mangat bagah nyoe keutamsilan tanyoe. Berlangsunglah akad nikah, kemudian lheueh akad nikah ibu bapak lôn tuan ban bandum, kemudian sibuleuen tinggai rumoh mak tuan. Sebab Adat di gampông nyan watée nyan, tinggai linto di rumoh mak tuan saban lagée tanyoe. Inoe linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô seutôt rumoh linto. Linto woe rumoh dara barô kan? Linto woe u rumoh dara barô. Nyang bahasa idéh. Bahasa inoe nyan cit. Linto woe u rumoh dara barô. RR mantong beda, kamoe lheueh pakai rin idéh. Dah ya? Ka, sebulan tinggal di rumah mertua, geupeutimang meulintée luar biasa watée nyan. Sayang that mak tuan nyoe ngon ayah tuan keu meulintée, inong pih hana kureueng sayang keu lakoe. Sebulan geupeutimang, teumpat éh lagak geuboh kamba, lagak geuboh lamari raya geupeugot. Ha, geupeusan keuh linto nyoe oleh ayah daripada linto itu sendiri. Leubeh tanyoe nak peugah siat bak aneuk lôn idéh linto, tanyoe gohlom na HP. Gohlom na HP, moto gohlom na lagée nyoe. Kemudian peugah siat bak aneuk lôn, amanah lôn sebagai ayah, yue puwoe inong aneuk lôn siat keunoe bak aneuk lôn. Lôn keuneuk peugah haba ngon aneuk lôn. Oke. Malam besoknya pulanglah anak membawa istrinya. Ketika trok di rumoh, duek mak, ayah, aneuk meulintée. Geukheun ju lé ayah watée nyan, "Aneuk-aneuk ayah bandua, nyoe mulai malam nyoe neuk, mulai dari pertama awak nyoe meukawen, hana beda awak nyoe dua nyoe bandua aneuk ayah. I gata dara barô aneuk ayah, kah linto pih aneuk ayah. Meunyoe nyang salah teutap salah bak ayah, nyang beutôi teutap beutôi. Nyoe cuba deungoe beugöt dara barô, eunteuk bék salah paham gata. Kon makna yah peugah nyoe linto aneuk ayah hanjeuet leubeh kureueng ngon keuluwarga gata kon. Kon makna yah peugah nyoe aneuk ayah sebagai linto hanjeuet tinggai di rumoh gata kon meunan. Tapi tujuan nyang yah peugah nyoe adalah agar kalian bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Udeb nyoe neuk bék meugantung bak gob meutuwah. Udeb nyoe bék meugantung bak gob. Yoh mantong udeb ayah oke neuk. Teukeudi putôh awak nyoe pimpes aneuk hana jeuet awak nyoe lakée mantong bak ayah. Teukeudi mantong udeb yah ngon mak idéh lagée nyan cit. Tapi ketika kami hana lé singoh, ketika mak ngon ayah ka hana lé, kemudian mak ngon ayah idéh ka hana lé, ketika awak nyoe putôh beulanja, jangan manja, jangan menyandarkan hidup kepada orang lain. Jadilah diri kita hidup mandiri. Aneuk linto hana muphom lom, nyoe peue maksud ayah neukheun nyoe? Dara barô. Ayah cit le ceramah deungoe lé. Gét nyoe neuk, geupeudeuh ju gunci. Nyoe gunci. Gunci rumoh. Ka lheueh yah bloe idéh neuk diajun rumoh untuk awak nyoe dua, saboh. Rumoh ka lheueh yah bloe untuk awak nyoe idéh diajun. Ya kan? Nyoe rumoh kon untuk linto, kon untuk dara barô, rumoh untuk awak nyoe dua. Lôn pulang gunci, nyoe sertifikat rumoh. Nyoe untuk awak nyoe. Cobalah minta izin kepada mertuamu untuk pindah ke rumah baru agar kalian bisa mencoba hidup mandiri. Nyoe tujuan ayah. Yah bloe rumoh untuk awak nyoe supaya awak nyoe bisa udeb mandiri, bék meugantung bak mak ngon ayah. Nyoe dara barô ingat beugét, yah bloe lagée nyoe untuk yah peurunoe awak nyoe. Kon makna jih yah bloe yah peugah lagée nyoe nyoe, hanjeuet leubeh kureueng aneuk ayah linto ngon keuluwarga gata kon. Iya yah, ka maklum keuadaan, ka maklum lôn ayah, ka muphom lôn ayah. Gét. Akhirnya diambillah kunci. Wow, malam singoh nyan duek lom dara barô linto ngon mak tuan. Geukheun lé aneuk inong, lé dara barô, "Mak, malam kemarin ayah pesan kami, Mak, dikasihnya kami rumah satu. Nyoe bék salah muphom, Mak. Nyoe makna jih geukheun lagée nyoe, geujok lagée nyoe lé ayah, kon makna jih kamoe hanjeuet leubeh kureueng ngon mak ngon ayah. Tapi peucit ayah keuneuk geudidik kamoe supaya kamoe bisa hidup mandiri dalam membina rumah tangga." Kheun lé mak watée nyan mak inong, "Berarti kah keuneuk minah dari rumoh nyoe neuk?" "Reuncana lagée nyan mak, kamoe ujoe mudeb-udeb bak rumoh nyang ka geujok lé ayah. Doa bak mak, mak, mak peuidin kamoe mak." "Neuk, barô sibuleuen kah meukawen neuk, barô sibuleuen kah meukawen, ka keuneuk tinggai mak?" "Hana kutinggai abéh mak, sigoe-goe kamoe woe cit keunoe." Ka jeuet meunyoe ka lagée nyan meutuwah, nyoe ka ingat beugét. Ka minah keudeh u rumoh barô meutuwah, ka ingat beugét. Pajan mantong hana mangat kah ideh singoh, baik linto maupun dara barô, Rumoh nyoe 24 jeuem teubuka untuk awak nyoe. Pajan tong jok awak nyoe woe, yah teurimong balek. Nyoe alasan nyang mangat tatron dari rumoh mak tuan. Bék alasan tron beungéh. Tron salah paham, takeuneuk balek malée. Maka nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum, nyoe iéleumé adék, nyoe iéleumé. Ureuëng tuha nyoe peurunoe meunan. Sebagaimanapun sakit hati kalian kepada orang tua kalian, mertua kalian, adak jeuet peuteun até, meunyoe teungoh beungéh, bék awak nyoe tron dari rumoh mak tuan. Adék inong tanyoe beungéh keu tanyoe, peuteun. Peuteun. Agar bék tron dari rumoh mak tuan. Pakon? Ketika teungoh beungéh tatron, singoh watée ka gét lom singoh, ka malée tabalek. Meunan tabalek, ikheun lé gob talieh ludah keudroe. Maka peuteun lé. Nyoe sakét that até nyoe hai tateun lé. Ya Allah, Tuhanku, kuteubiet, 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 Tuhan, kuteubiet, Tuhan, kuteubiet, Tuhan, kuteubiet. Keudroe até. Ka saba, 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 ka saba. Kadang dua uroe teuk ka saba, lé ka saba nyan ka teubiet laju dandang ka saba, ka mita jok rumoh-rumoh laén ju dandang ai lé. Lagée nyan. Usahakan tron dari rumoh tuan jangan dalam keadaan sentimen. Usahakan. Pakon? Ketika singoh keu gogoe keuneuk tawoe mantong tateujeuet. Wow. Geuh nyan. Bék teubiet dari rumoh mak tuan peugah lom. Maté han kugilo lé rumoh nyoe. Lé buleuen lé ka keunan lom. Bukan lagée meuruwa deuk dah nyoe. Tak lagée nyan jih. Maka itu beungéh apapun tanyoe, bék teubiet dari lam kama tanyoe, kemudian bék tron dari rumoh mak tuan tanyoe. Preh aman-aman, sibuleuen dua buleuen lé nyan, beurangkat. Supaya aman. Geutanyong lé mak tuan watée nyan, "Pajan ka minah neuk?" "Singoh, Mak." "Mak, singoh ju?" "Meunyoe barang-barang pajan tamé?" "Geuh nyoe, Mak. Teumpat éh kamoe tinggai inoe. Lamari kamoe tinggai inoe. Bandum peuralatan kamoe tinggai inoe, Mak. Kamoe teubiet dari rumoh nyoe cuman bermodalkan kompor gas, kemudian lé nyan tilam, bantai dua boh, ija limbot dua ôn, ija kong dua ôn, bajée kamoe na kamoe mé. Bah kamoe mujok udeb-udeb. Nyan teumpat éh nyang kana bah keuinan, Mak. Sigoe-goe mak keuneuk éh, mak éh ju inan." Maka nyoe ibu-ibu, kalau na aneuk tanyoe ka imé lé lakoe na teumpat éh inan daripada mubazir éh tanyoe. Éh ju peue salah, eh? Pak éh aneuk tanyoe. Malée tanyoe teungku, watée hana jih inoe. Dan jaga mantong meunyoe iwoe balek aneuk tanyoe, jaga mantong ta éh bék meutabu-tabu ié ranup inan. Nyan tong jaga. Keu nyan. Malée tanyoe teungku, gli tanyoe teungku, peuteut até. Keu aneuk tanyoe lagak, na teuingat tanyoe bak tapeutimang aneuk tanyoe kakak. Ateueh kaso Palembang ka lipéh sadub ngon tika ateueh nyan ta éh sabe. Tilam nangka nyoe nyang ta éh ibu bapak tuan ban bandum cit kalon ka meukilat. Meukilat, dub nan bak tapeurayeuk aneuk, bak tajaga aneuk tanyoe. Man dak lheueh meukawen aneuk tanyoe, lakoe di Medan, imé keudeh u Medan, tagunci pintoe, koh hana meupeue pri bak éh ha? Bék pri, paki cit, pakak ayah hai. Malam nyoe sinoe tanyoe bang. Hai gini, hana soe kalon dua-dua tanyoe. Azu, pakai. Ada teutelepon aneuk tanyoe ibi, "Neuk, teumpat éh ka mak éh, mak jeuet mak." "Éh, mak éh ju mak." Hana mungkin hanjeuet ikheun lé mak tanyoe lé aneuk tanyoe. Meunyoe hanjeuet ikheun lé aneuk, kon aneuk tanyoe, aneuk jahanam na nyan. Eh, nyan. Éh ju, pakai. Bantai-bantai pakai ju. Bantai guléng, gulé-gulé ju nan. Gogok je tu nyan, mangat. Dah. Dah ya. Berangkatlah anaknya keesokan harinya pindah ke rumah. Lagée nyan geubuka pintoe, istilah dihajun, dihajun, dihajun. Lagée nyan geubuka pintoe, geukheun lé lakoe. "Dek, nyoe tanyoe ka tatinggai rumoh mak. Tatamong lam rumoh droe. Apapun yang terjadi bak tanyoe lam rumoh nyoe, meunyoe mantong teunaga geujok lé Allah Taala keu tanyoe ngon tamumita, seuputôh apapun, bék sagai tameungadu bak mak ngon ayah tanyoe." Makna jih peue? Berusaha kita bisa hidup mandiri. Ikah bék ka meulakée bak mak kah, lôn hana kumeulakée bak mak lôn. Kah bék ka meulakée bak ayah kah, lôn hana kumeulakée bak ayah lôn. Jeuet lagée nyan? Oke, bang. Ketika itulah dua kelingking terpatri untuk berjanji bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Sehari dua hari, linto barô, soe teujeuet jok keureuja? Linto barô. Gaca mantong bak jaroe. Watée jak lakée keureuja bak gob keureuja bangunan, "Bang, jok keureuja keu lôn, Bang, jeuet. Lôn teungoh barô-barô jinoe, Bang, keuneuk meukeuluwarga, ka lheueh meukeuluwarga lôn keuneuk keureuja." Ikalon lé ulée tukang, lé keupala-keupala keureuja, mantong meugacak ipeuken. Nyoe pat péng 50 ribée ka woe, bék ka keureuja ilée. Mantong muda dak kah, ka woe, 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 woe. Akhirnya ibu bapak 10 uroe tinggai bak rumoh barô. Meuhabéh teuk modal. Rukok payah koh lé. Beungoh sikan, cok uroe sikan, malam sikan. Watée keuneuk éh tarék sigoe, peumaté lé. Beungoh singoh watée jieb kupi, cok puténg nyang agak panyang biôk, peugleh-peugleh, tarék sigoe, peumaté lé. Meunyoe lagée nyan, ancô that. Nyoe bang kiban keuadaan lagée nyoe tanyoe bang. Nyoe nyang na tinggai boh manok bang, breuh. Laén hana lé bang. Ka goreng-goreng ju ilée nyan. Baroe tagoreng cit bang, uroe nyoe ka ruboh mah. Singoh beungoh baru jak mita keureuja lom. Jak cak mita keureuja, mita keureuja. Hana soe tem jok keureuja. Sebulan berlalu demikian. Akhirnya ibu bapak teungoh éh malam kagét tak mumang lakoe, ikheun keu bak inong watée nyan lé lakoe. Dek, rasa bang dek kon raseuki tanyoe kadang kon di gampông nyoe dek. Jadi maksud bang, bah bang ujoe jak meuranto mita raseuki jeuet. Kadang raseuki tanyoe kon di gampông inoe, ka 15 uroe bang mita keureuja, bék an keureuja sapeue hana ijok lé awaknyan. Bang, 2 bulan baru kita menikah, bang ingin abang merantau. Tinggai lôn sidroe, bang. Dek, leubeh cepat leubeh baik. Jinoe kon peulaén, meunyoe tapeudiyeu ju lagée nyoe, dek, teukeudi lahé aneuk tanyoe pimpes hana ngon peue tabloe meutabu-tabu iek bak saboh alam singoh jeuet. Nyoe péng hana. Tanyoe udeb ngon hanseb ngon kalimah, tanyoe udeb ngon hanseb ngon cinta, dek, dua uroe teuk ka plueng kah. Nyoe péng peureulée. Bah kheueh bang jak mita keureuja jeuet. Ramé ureueng inoe, dek, teukeudi kadang cit mita lakée-lakée tulông pih jeuet. Jeuet, jipeuyakin lé lakoe, peuyakin lé lakoe watée nyan. Hana treb bang jak. Bang cuma mita raseuki, na modal, bang woe. Taboh keudè saboh. Jeuet. Lagée nyoe bang. Kalau memang kau ingin merantau abang, meninggalkan aku sebagai istrimu, oke, saya doakan engkau bang, saya izinkan engkau pergi. Tapi dengan satu catatan bang. Ngon saboh syarat, teukeudi singoh leupah bang dalam rantô. Teukeudi trok bang lam rantô singoh bang, meuteumeung dan deuh bang kalon inong nyang leubeh geulagak daripada lôn. Ingat bang, masih ada istrimu yang jelek ini selalu menengadahkan tangannya memohon doa kepada Allah untukmu bang. Teukeudi singoh gata meurumpok abang lôn tuan, ada abang lôn tuan. Lakoe lôn teukeudi meurumpok bang singoh ngon ureueng inong nyang paleng lagak ngon lôn, beuyakin bang, bang. Na mantong inong bang nyang brok nyoe, nyang jelek ini menanti kepulanganmu di pintu ini. Oke, tenang deh, insya Allah akan kujaga cinta kita. Tapi kah nyan cit, meunyoe teulat lôn woe teungoh, meunyoe treb ka meukawen laén. Kadang nyoe ada denteh siat nyoe. Oke. Ka, esok harinya berangkatlah bekerja dengan diantarkan pandangan seorang istri. Berangkat keureuja. Watée nyan hana moto, ngon tapak jak. Jak keureuja watée nyan siuroe jak tanyong lé, "Bang, na keureuja inoe, Bang?" "Hana." Berangkat lom, siuroe jak, "Bang, ada kerjaan?" "Tidak." Berangkat lagi. Akhirnya aneuk muda nyoe sibuleuen dalam perjalanan. Sebulan dalam perjalanan tapi belum mempunyai rezeki. Gohlom na lom keureuja, pat tacok rezeki. Akhirnya ibu bapak, dengan doa seorang istri, itulah abang-abang lôn tuan ban bandum, jangan kalian sepelekan doa daripada seorang istri. Inong tanyoe nyoe geumeudoa keu tanyoe bang kadang tiep uroe, lapang raseuki tanyoe ngon doa inong. Jangan kalian sepelekan doa istri. Doa, promo doa. Akhirnya sibuleuen dalam perjalanan, meurumpok keuh ngon sidroe ureueng tuha teungoh rabe kaméng. Sedang merabe kambing, gembala kambing. Geupiôh inan. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Ginyoe, Pak, lôn dari gampông pulan keumeung jak mita keureuja, Pak." Keu lé ureueng tuha nyan jiôh dah ka jak. Ka sibuleuen bak jalan, Pak. "Jadi lôn jak keunoe jak mita keureuja, Pak. Na keureuja bak Bapak, Pak? Lôn peureulée keureuja, Pak." Geukheun lé ureuëng tuha nyan geupeuduek teumpat-teumpat teubagoe kaméng. "Nak, benarkah engkau ingin bekerja?" "Beutôi, Pak. Bak lôn na keureuja, tapi tawoe u rumoh lé." Geupakat keu woe u rumoh, lheueh pajoh-pajoh bu kacot uroe watée nyan, lheueh pajoh-pajoh bu, lheueh teungoh-teungoh jieb kupi, geukheun keu lé ureuëng tuha nyan, "Meunoe neuk, kalau memang benar engkau mencari pekerjaan, bak lôn na keureuja, gaji 200 siuroe, 200.000 per hari. 200 ribée gaji siuroe." "Keureuja peue, Pak?" "Keureuja hareuem." "Kon. Kiban cit, peue nyang lôn yue? Ikah uroe nyoe meurabe 200 siuroe. Uroe nyoe keumawe 200 siuroe. Uroe nyoe lôn pakat duek-duek peungon lôn meukupi juga 200 sehari." Lam até aneuk muda nyoe bagah kaya nyoe. Nyoe 2 thon kaya nyoe. 200, 200, sithon 260 uroe. 2 thon berarti 600, 720 uroe. 720 uroe kali 200, na cit péng 140 juta sekian. 140 juta sekian, tabloe Nmax saboh, kemudian tabloe nyoe saboh, kemudian 2 thon cukup. Insya Allah cukup 2 tahun. Kutem, Pak. Benar? Ku kerja, Pak. Kerja saya, Pak. Nak, keu lé aneuk muda nyoe, lé ureuëng tuha nyoe. Tapi keureuja bak lôn na saboh syarat. Apa syaratnya, Pak? Keureuja ngon lôn gaji 200 siuroe, walaupun ujeuen, walaupun geulanté that 200 siuroe. Jangan kurang daripada 20 tahun. Mubu até aneuk muda, "Oh ya Allah, 20 thon. 20 thon. 20 thon, nyoe umu 30. 40, 50. 50, iteupeue lé inong lé watée lôn woe teuka." Kheun lé aneuk muda nyan, "Pak, ilôn ban kumeukawen dong, Pak, trok até, Pak, 20, Pak, kurong lôn inong. Barô 2 buleuen. 3 buleuen ngon bak jalan barô lôn meukawen. Ilôn hana kuteupeue kah ban ka meukawen. Keureuja ngon lôn 200 siuroe, tapi bék kureueng daripada 20 thon." Gaji rayeuk 20 thon, berarti 2700, 2.200 uroe kali 200, 144 miliar. Besar ini. Tapikir 20 thon hancô jih tuboh nyoe. Ureuëng tuha nyan geuteupeue aneuk muda nyoe bimbang. Geunyoe neuk, malam nyoe ka éh ju inoe ilée. Singoh beungoh ka peugah bak lôn, meunyoe ka teurimong, ka teurimong, meunyoe hana, hana. Habéh, kalau ka teuterima, besok mulai kau bekerja. Kalau tak kau terima, berarti berangkat mita ho laén keureuja. Oke, éh ju inan. Malam nyan hana éh aneuk muda nyan. Wahai tuanku, 20 thon. Takeuneuk SMS inong. Lôn yakin lôn meunyoe na keu api watée nyan, iwoe lé inong. 20 thon hana soe keuneuk preh ha. Nyoe dek bang na keureuja 20 thon han jeuet woe. Tabi, nyoe lakoe nyoe tabi. Tabi. Ada deungoe. Uwoe takue. Inoe le keureuja keupeue inan 20 thon. Ha. Ya Allah, ya Tuhanku, 20 thon. Berarti meunyoe 20 thon, jinoe umu 30, 30, 40, 50, umu 50 baru kuwoe. Meunyoe mantong inong lôn, alhamdulillah, meunyoe teukeudi hana lé inong lôn singoh, ya Allah, hana guna cit péng le, tapi hana mungkin cit hana, mungkin janji kamoe koi ipreh, kemudian nyoe ipreh, meunyoe teukeudi hana ipreh, paki untung, meunyoe teukeudi, tapi pasti ipreh, ha, kon laén dah kali janji ipreh. Jadi, teukeudi teungoh kuwoe na péng 144 miliar dak kai meukawen laén, hana mungkin meukawen laén, sekali janji kamoe preh. Ayo péng mana tu? Alah. Singoh beungoh nyan lheueh jieb kupi kheun lé aneuk muda nyan. Lagée nyoe, Pak. Kalau memang itu, Pak, kalau bisa, Pak, peukureueng biôk teuk jeuet, bék 20 jeuet. Oh, han jeuet, musti 20. Ka jeuet, Pak, lôn teurimong. Saya terima, Pak, pekerjaanmu. Tapi, bak lôn na cit syarat, Pak. Kheun lé ureuëng tuha, peue syarat na lôn keureuja bak kah? Boh lôn keureuja bak bapak, bak bapak na syarat, bak lôn na cit syarat. Na peue syarat kah? Péng lôn bék pak jok per hari. Kiban cit, 20 thon ukeue pak jok tiga tengok. Mak le dak ah. Le. 144 miliar. Ka lheueh ka itong, beuklam kuputroe kalkulator. Aneh nyoe. Brat no. Meunyoe ék bak peunuhi syarat nyan, kerja saya mulai hari ini. Man jinoe meunyoe singoh kacok, umpama jih péng singoh kacok. Kah peucaya keu lôn? Hana takot kah kuplueng singoh? Pagat rot deh ilée rot jalan teubiet. Bék rot keu rot jalan likot ilée. Sebab iji tapagat eungkot cit rot likot iji. Ha, jak jadi, jak jadi. Panitia untuk lakée sumbangan ibu bapak. Ha, biu-biu sapo tanyoe, as-sadaqatu tamna'u maitatas su', sedekah itu mampu menjaga, yaitu orang yang bersedekah mati dalam keadaan tak membawa iman. Naudzubillahi min dzalik. Hék that tanyoe beramal kakak dak jeuet beuna ngon peue tapu amal tanyoe itu dengan iman nantinya. Beudôh judéh, beudôh judéh, pagat biu kaiwa. Yuk mit dam deumi. Ha, aju, aju. Kah. Beunang padit droe, nyoe ramé nyoe. Untuk meunyoe na kotak, atau meunyoe na karton, peuleueh ju lam kawan awak inong saboh. Tapi kalon-kalon. Peuleueh ju, oh, peuleueh ju saboh inan bagi-bagi untuk bèk hai tatamong opor-opor lam kotak. Peuleueh ju dek kotak inan lam kawan awak inong, ha. Tapi kalon. Panyang-panyang dah jilbab ya hayut nyoe. Dia ka itu biet ka kosong kotak. Aju, aju, aju. Ha, aju, aju. Ha, aju, aju, aju. Aju, aju. Lakée aju, nyoe teuh kalon tu nyang hana aju. Aju, aju, bapak, aju, aju. Dia biu sapo. Na péng 1000 jok 1000, na 2000 jok 2000. Na 5000 jok 5000. Na 10.000 jok 10.000. Ilôn Teungku meunyoe 1000 ikhlas Teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas, toh gét kujok 10.000 hana ikhlas Teungku, daripada kujok 1000 tapi ikhlas Teungku, toh gét, gét jok 10.000. Hana ikhlas Teungku, bak bèk kamoe hana peureulèe ikhlas, kamoe peureulèe péng. Toh 10.000. Ma meunyoe kamoe jok 10.000 hana ikhlas Teungku, na pahala? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Yo ju. Tapi nyang leubeh gét awak nyoe jok 11.000. Nyang 1000 ikhlas, nyang 10 hana. Dua meuteumé nyoe. Nah, yo, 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 yo. Yo, yo. Nyoe seudeukah nyang hana taanggap, kakak ibu, nyang hana teuingat tanyoe. Nyoe woe inoe dah hana teuingat tanyoe keu seudeukah tanyoe. Seudeukah nyoe keuh singoh kadang nyang tukang tulông tanyoe di akhirat. Na péng 1000 jok 1000, moto uji cit, moto meuteurimoe. Yo ju. Nyang agam-agam jok cit. Hana péng peuduek rukok dan nyan jok cit, panitia ipeuduek rukok. Ya, jok, ya, jok. Lam meuseujid, lam meuseujid, yuk teuretak, ramé-ramé, yuk teuretak. Teuretak tamong cit. Ha, ya. Ya, ya. Ni dak go panitia jak. Ni dak go. Hana ada yang lain. Nyoe trép doh. Untuk nyoe, nyoe tanyoe watèe nyoe, nyoe ka teungoh jeuem tu. Ya. Nyang keu kon supaya bèk hék dak kon, nyang keu peuleueh, tapi ragu cit tapeuleueh kotak. Ilôn ragu lôn cit. Na hati-hati cit lôn. Kon masa jawab nyoe brôk akai kon, ragu dong. Tarak dak jinoe, keadaan payah dak jinoe. Ha, nyang na péng, ha, jok dulu. Nyang hana péng kamoe kiban Teungku, culok-culok nyoe jaroe lam kotak. Meutuoh na, bèk putôh seumangat gob. Bèk teuculok nyang teutarek mata nyang kana. Lo, culok, culok. Dah je, dah je. Dah je. Tapi lam meuseujid hana. Nyawa. Empat, rambut batu. Teungku, ha, Teungku jok, Teungku. Oh, cik. Tu kalau lé. Lé na péng lé hana. Mudah-mudahan hana. Alah, na, na. Ini dah pakat gob. Para cik menyisai dah pakat. Oh, panitia ni. Lam teratak dek bèk tuwoe nyan awak rayeuk-rayeuk undui na. Kemah, kemah. Kon pada indah hana rayeuk pijit cik betul. Nyoe bibi na kemudahan. Bibi na kemudahan kakak. Pasoe ju bibi na kemudahan, pasoe. Ha, lagèe nyan. Jadi, meunyoe teukeudi trok kotak bak awak ai kalon ho laén, bèk lidong inan, nyan tanda hana. Bèk malèe syedara tanyoe kareuna tanyoe. Sebab kamoe meunyoe hana péng, meunyoe trok kotak keunan, meunyoe trok karton keunan, kon pola-pola kalon HP tanyoe. Bèk dek trok dong lé inan, nyan tanda hana. Tanyoe bèk tapeumalèe cit keuluwarga syedara tanyoe. Tanyoe aneuk ureueng Aceh hana nyang kriet, hana nyang kriet. Mandum tanyoe dermawan, mandum tanyoe peumurah. Man hana peue tajok, kreueh batèe bisa tapéh, kreueh hana pat tacok. Nyoe péng 10 ribèe lam bèb tanyoe, péng 10 ribèe. Rukok tan, tajak jok keunan, bak awai lom. Anti mai deungoe. Seumangat. Adak syeuruga deh. Adak ibalah syeuruga nyang nyan hana tajok. Ya rukok daripada meurujoh-rujoh ibabah tu rumah. Nyoe ju. As-sadaqatu tudfa'ul bala. Sedekah itu juga mampu menolak bala. Ha, mudah-mudahan sedekah tanyoe menolak bala. Nyoe le yakin, le yakin le. Agak-agak 5 juta na malam. Lah, 5 juta na malam. Leubeh kadang. Ramé nyoe. Jadi ramé nyang hana jok. Hana jok. Hana jok. Baik lé, Bu. Nyoe teutap tapreh nyoe ilèe, Bu. Sebab nyoe nyang paleng meuyum nyoe keu nyoe. Ceramah mana pada dak yum ni. Wah, rumoh ka tuwoe awak nyoe tu. Nyoe nyang keu nyoe kamoe nyang na tinggai tu. Ada. Nyoe ka keudeh blah deh, ka keudeh tanyoe nyoe. Tamulai ju mangat bagah tawoe. Nyoe ék toh ceurita tanyoe bunoe. Lôn ka tuwoe lôn. Meunyoe teukeudi umpama jih, meunyoe teukeudi singoh lôn peusapat péng kah dari uroe nyoe sampoe 20 thon ukeue. Singoh hana takot kah kuplueng. Ikheun bak aneuk muda nyoe. Kheun lé aneuk muda nyan, meunyoe bapak plueng kutôp rumoh. Kucok leumo mandum keu lôn. Oke. Syarat meukuteurima. Insya Allah, ngon izin Allah, mudah-mudahan Allah izinkan. Mulai dari uroe nyoe, berarti hana kujok péng keu kah, trok 20 thon ukeue, baru kau ambil segera nanti uangmu semuanya. Oke. Deal, deal. Péng rukok, pui. Kerjalah pemuda ini, kerja, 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 kerja. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, peuet uroe, limong uroe, buleuen meuganti buleuen, thon meuganti thon, ka 5 thon meukeureuja, miseue ban miseue, meusipuek-sipuek ban saboh alam. Hana geupeuduli droe lé manoe-manoe hana lé. Manoe sigoe-goe dong. Nyoe sabe-sabe manoe, ungkot. Adi ka manoe, kemudian keureuja-keureuja. 5 tahun berlalu terasa lama. Ya Allah, ya Tuhanku, 15 thon teuk, ya Allah, 15 thon teuk. Inong! Hana teuingat lé keu inong peue, teuingat keu inong peue, ya Allah, ék mantong inong lôn peue hana lé, ék mantong inong lôn peue hana lé. Nyan inong teuingat cit. Kemudian keureuja-keureuja, akhirnya 10 tahun berlalu. Singkat cerita, meunyoe tapreh 15 thon ibu bapak 10 thon, hana mungkin dah cerita 10 thon ukeue baru selesai. Kemudian nyoe tacok tingkat laju mangat bagah. Mangat bagah, oh, mangat bagah. Jadi kemudian sampailah anak ini 19 tahun 11 bulan 29 hari. Siuroe teuk, singoh beungoh keuneuk woe, singoh beungoh keuneuk geunap 20 thon, malam nyoe iduek ju aneuk muda nyoe ngon ureueng tuha nyan. Hoi, Pak. Seunang that até lôn kalon, pakon hana lagèe nangka nyoe? Beungoh beungoh woe, Pak, beungoh beungoh woe. Ilôn sibeungoh-beungoh uroe, singoh beungoh péng lôn beuna 144 miliar. Kheun lé ureueng tuha ka hetong, kiban han kuhetong, ka balieng lôn keureuja nyoe. Na tupat lôn keureuja nyoe, ka tuha lé nyoe ka. Ka 50 umu lôn. Oke. Tadi péng kah? 1,4. 144. Nyoe bèk macam-macam, Pak. Meunyoe hana péng kukoh teungku, kalon. Eh, dak lu. Jeuet. Tapi lagèe nyoe meutuwah jeuet. Bak lôn na tawaran saboh. Péng kah nyang 100 miliar sekian itu memang sudah ada, kan lôn peusiap. Cuma lôn tawar bak kah jinoe, lôn tawar bak kah jinoe. Singoh beungoh peukacok péng gaji kah, peukacok naseuhat bak lôn. Dan lôn yakin naseuhat lôn akan kau butuhkan dalam perjalanan engkau pulang nantinya. Keu aneuk muda ladé nyoe nyang ka gura, nyoe rasa cit hana péng, nyoe ka habéh. Nyoe cit ka kon, nyoe cit kon. Meunyoe ka meunyék-nyék lagèe nyoe hana lé nyoe. Naseuhat kiban, Pak, lagèe nyoe nyoe. Meunyoe kacok péng singoh beungoh na péng kah. Meunyoe kacok naseuhat pih jeuet cit. Tapi, meunyoe kacok péng hana kujok naseuhat. Meunyoe kacok naseuhat hana kujok péng. Nah, nyang ka gura keu aneuk muda nyoe. Meuhai that naseuhat apa? Jeuet nyan duek naseuhat padit yum 100 miliar leubeh. Kon masalah meuhai, masalah peukacok naseuhat lôn, peukacok péng kah. Meunyoe tanyoe watée nyan, peue takheun? Péng mé keunoe. Hana peureulée naseuhat. Di gampông meusipeue pesantren. Wak lakée naseuhat bak abu nyoe, bak abu jéh, bak abu nyoe, bak abu jéh, leubeh péng. Tapi aneuk muda nyan ragu. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn naseuhat peureulée, péng peureulée. Péng peureulée, naseuhat peureulée. Meunyoe teukeudi kucok naseuhat hana péng, leupah lôn u gampông kukeureuja 20 thon hana péng, teurimong lôn lé inong lôn. Meunyoe teukeudi kucok péng nyoe, naseuhat nyoe peue meubuat ragu batin lôn, ya Allah, nyoe pakiban, ya Allah. Ragu aneuk muda nyan. Akhiri peugah lagée nyoe. Pak, singoh lôn jaweueb jeuet. Hai kupike jinoe. Jeuet, hana salah. Pak yakin? Aneuk muda nyan hai teudeungoe lé lagée nyoe, keu jaroe nyoe rasa lôn cit péng hana lé nyoe. Ipeutaba jih, ipeutaba nyoe katanya. Oke, beungoh singoh lé jieb kupi. Ah, ka lheueh ka pike nyoe, peue ka piléh? Naseuhat peue péng? Lagée nyoe, Pak, jeuet. Pak jok naseuhat, Pak cok gaji lôn siteungoh jeuet. Han jeuet. Nyoe meunyoe cok naseuhat, naseuhat dong. Meunyoe cok péng, péng dong. Meunyoe ka cok péng hana naseuhat, meunyoe ka cok naseuhat hana péng. Kon lagée nyan, Pak, siteungoh naseuhat, siteungoh péng jeuet. Han jeuet. Cit meusti lagée nyan. Kheun aneuk muda nyan, "Beuteuingat lôn, Pak, padit boh naseuhat bapak jih keu meuhai dak yum jih." Lhée boh. Lhée boh. Lhée. Lhée boh. 50 miliar. 50 miliar saboh. Ya Allah, ya Tuhanku, hantom tateumé lam donya nyan duek yum jih. Boh 50, boh 100, ika kacok naseuhat, kacok péng. Lagée nyoe, Pak. Meunyoe kucok naseuhat péng rukok na, Pak? Péng rukok ngon kuwoe na? Péng rukok cuma-cuma 5 juta kujok kah? Até aneuk muda, peue 5 juta cit péng lôn, Pak, péng cuma-cuma, nyak-nyak, mau Tuhan. Ka jeuet, Pak, meunyoe lagée nyan, Pak, Pak jok naseuhat Bapak, hana Pak jok péng ka keuh hana. Akhirnya diberikan tahu. Ada nak? Deungoe beugét meutuwah. Bila gata ingin selamat meutuwah sampai ke tujuanmu dan bertemu dengan keluargamu meutuwah, berangkat gata dari inoe, apapun yang terjadi dalam perjalanan, jangan sekali-kali kau mencari tahu tentang masalah orang lain. Bék sagai-sagai gata ingin teupeue peue masalah gob, jangan terlalu kepo udeb nyoe ni. Bék na pakon, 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 pakon. Kon na pakon, pakon, ha? Bék na pakon, pakon. Urusan gob, pakon urusan gob. Ikah urusan kah aju. Bék na ikah ikut jampu tentang urusan orang lain. Yang pertama, Pak. Yang pertama. Yang kedua, Pak. Yang kedua, perjalananmu jauh, nak, 1 bulan perjalanan. Bila nanti ada orang yang mengajak untuk mengambil jalan pintas, jangan kau ambil jalan pintas, karena jalan pintas tak menjamin keselamatanmu. Ya, nyan, Pak. Yang keulhèe, Pak. Yang keulhèe, jangan kau selesaikan masalah di ketika kepalamu sedang, yaitu dikuasai oleh amarahmu. Bila gata teungoh beungèh, jangan sekali-kali kau selesaikan masalahmu. Meunyoe uroe nyoe mantong beungèh, preh keu singoh. Singoh mantong, preh keu lusa. Lusa mantong, preh lusa raya, baru peuselesai. Nyan lhèe boh, Pak. Nyan keuh nyan lhèe boh mantong. Nyoe kuteupeue hana kutueng, Pak. Cok péng. Nyoe kuteupeue nyan, ya Allah, ya Tuhanku, hana kucok naseuhat nyoe, teutap kucok péng. Teutap kucok péng. 20 thôn keureuja, 5 minèt marit habéh péng. Nyan kon 5 minèt marit, ha? 20 thôn keureuja, 5 minèt geupeugah, lhèe boh. Seulamat péng lôn, ya Allah, seulamat. Uroe nyoe lôn woe ju, Pak, ék kuteun lé, Pak, oi, péng 5 juta bunoe toh. Jok péng 5 juta. Ya idin, Pak, doa Bapak beuseulamat lôn bak jalan. Gèt, doa lôn keu kah. Mapeuhan doa padit ka péng lôn inan. Woe janji. Beurangkat aneuk muda nyoe woe. Trok bak pintoe geuhôi lé ureueng tuha nyoe. Bèk ilèe aneuk. Oh, aneuk muda cit yakin ni, pasti pulang péng lôn, pasti pulang. Nyoe keuneuk tes lôn. Pasti pulang, cit pasti pulang. Hana mungkin nyoe dub naseuhat nyan dub yum. Bèk ilèe aneuk. Teudong aneuk muda, alhamdulillah, biet-biet pulang. Geujak ureuëng tuha nyan bak dapu, geucok ruti lhée boh. Panyang-panyang ruti ABB nyoe, bébék butéh, panyang ék nyoe. Ruti, kon ruti buaya. Panyang ruti nyan lagée ruti, pokok jih hana inoe. Paki ya. Hana doa peugah biang. Hana contoh inoe. Ruti raya bé nyoe, tapi kon panyang-panyang. Ék nyoe panyang. Di kan? Lhée boh ruti nyan. Ruti itam saboh, putéh saboh, coklat saboh. Geupangke lé ureuëng tuha nyan geuboh lam ambong, kon na ambong i likot, turi nyoe peue nan nyoe. Peue nan ni? Raga likot na. Pokok nyan keunyan. Ayo kuat surah lé teungoh malam. Muphom-muphom ham bak bék deh. Oh. Nyoe neuk untuk bekal gata woe meutuwah. Ban dikalon lé aneuk muda nyan, Allah, ruti jo. Tapi kipeng tanyoe keu pulang. Nyoe ingat neuk boh, nyoe ruti itam untuk tapajoh malam. Ruti putéh tapajoh uroe. Ruti coklat bék tacukéh sampai gata trok bak rumoh keuluwarga gata. Bék tabalek, bék ruti itam pajoh uroe, ruti itam pajoh uroe, ruti putéh pajoh malam. Bék. Pokok jih kapajoh ruti itam malam kapajoh, ruti putéh uroe kapajoh. Insya Allah, sibuleuen dalam perjalanan akan sampai kau ke sana dan makananmu cukup, tak usah kau beli dari di kedai. Mau ke, Pak? Makasih, Pak. Jeuet. Ruti, Bang. Ruti, ya. Nyoe kat lé, Bang. Lé tabloe bak keudè nanti 25 ribèe, Bang. 25 ribèe cit. Nyang 1,4, hana cit teubiet lom. Ipancang ju inoe likot, pakai ambong. Teuglong-glong lagèe tiang bendera. Beurangkat ju. Ju beurangkat, ju watèe malam, icok ruti itam pajoh. Biôk geupajoh ka troe gobnyan. Kemudian watèe uroe cok ruti putéh pajoh, ruti coklat peudiyeu dong. Meuujeuen-ujeuen uroe na. Ka laén keu ruti coklat na. Ma ruti nyang hana tabalot keunong uroe, ya Allah ya Karim, bèk ruti tanyoe laén. Akhé bu, ibu bapak, 15 hari dalam perjalanan sampailah beliau di suatu kampung. Kampung, tapi kampung nyan cuek mandum manusia. Hana tapeuduli keu ureueng. Cuek mandum. Rencana aneuk muda nyoe ka 15 uroe lam perjalanan ingin mencari penginapan. Keuneuk istirahat meusimalam. Sabe-sabe jak. Assalamualaikum, keu meurumpok ngon ureueng gampông. Keu salam. Na penginapan inoe, Pak? Bak ujong jih ka jak. Laén dak cara marit, Pak. Kau utang kah? Makasih, Pak. Sama-sama. Dah mati aneuk muda nyoe, nyoe gampông jahanam peue kadang. Hantom tateumé gampông nyang model lagèe nyoe. Brok-brok that akai raya nyoe. Seutôt ju, seutôt ju gampông nyan. Ureueng nyang lewat inan ibu bapak hana kadang kalon. Seunyum aneuk muda nyan, dikalon laén. Tabeue raya nyoe. Akhé jih ibu bapak sampailah penginapan. Na ureueng nan duek ikeue nyan. Mantong na kosong kama, Bang. Padit boh peureulèe? Saboh dah, Bang. Nyoe kama, kunci. Padit yum, Bang, teungoh boh jok péng. Nyoe kunci, kunci. Nyoe nyang toh kama, Bang. Culok ju lé, nyang toh itamong nyang keujang kama. Nyoe meunyoe lagèe nyoe awak peusewa kama, dak tem sewa. Kon tapak bak jumoh ada kaleueng. Kan? Bak that di culok nyoe kon culok nyoe kon culok nyoe kon culok nyoe kon. Akhé bak ujong that. Ah, nyoe kama. Tutup, tutup. Dibuka. Geusadeue ju ruti na likot pintoe na lagèe goe penyampoh. Di nyoe. Panyang-panyang. Di kon, karena terlalu lelah aneuk muda nyoe tertidur dia. Tertidur dia. Teungoh malam meujaga aneuk muda nyoe. Ternyata ada orang tua di luar sana sedang jiputa-puta di balik-balik bada teuh hanoe nyan. Teungoh lakèe tulông. Ureueng tuha. Aduh, duh. Akhé tak kuat lôn, tulông. Beudôh aneuk muda, ya Allah, soe kadang mo lakèe tulông di luwa. Geujeungeuk rot jendela, rot tingkap. Ban geujeungeuk ureueng tuha teungoh gulé-gulé na sakét pruet. Ya Allah, ya Tuhanku, soe po nèk peuleueh teungoh-teungoh malam, oh. Ho cucoe, ho aneuk kadang. Ya Allah, sayang tanyoe. Meunan keuneuk geubantu jak beulakèe buka pintoe, keuneuk bantu, keuneuk bantu ureueng nyang sakét pruet, meunan keuneuk geubuka pintoe, teuingat peusan toke. Naseuhat toke, jangan kau cari tahu masalah orang lain. Bila kau ingin selamat, ya Allah, kupatéh toke peue kubantu nèk nyoe, nèk nyoe peue toke, toke peue nèk nyoe, nèk nyoe peue toke, toke peue nèk nyoe, nyoe hana kubantu maté nèk nyoe, salah lôn ngon Tuhan, nyoe kupatéh nyan, nyoe kubantu nèk nyoe, hana yum nyoe toke. Berarti nyoe lah bah kupatéh toke, tak meuhai kubloe naseuhat nyan. 50 miliar saboh, ya Allah, bah kupatéh toke. Geutôb balek pintoe lé aneuk muda nyan, gom ateueh teumpat éh, geucok bantai, geutôb geulinyueng, ka klik, ka klik, ha, ka klik, ong ka piôh tu. Teungeut aneuk muda sampai beungoh, tertidur. Sampai pagi lheueh manoe-manoe, kemudian angkat balek, kemudian berangkat aneuk muda nyang keluar daripada penginapan. Meunan trok di hadapan penginapan, geukalon lé aneuk muda nyan manusia ka lagèe nyoe ikeue penginapan nyan. Teukeujot aneuk muda, "Ya Allah, Tuhanku, peue salah lôn, ya Allah? Peue sabab hana kutulông nèk nyang bule-bule beuklam kana?" Maju keu ureueng nyang paleng tuha lam kawan keunan ukeue. "Assalamualaikum, Nak." "Waalaikumsalam." Kaget, kon lagèe baroe lé. "Dari pane asai kah, Nak?" "Ngon Gampông Bulan, Bak, geumeungoe ngon Gampông Bulan, Bak." "Nyan ilikot ka panyang-panyang dak peue?" "Roti, Bak." "Oh, kon seulangkai, ya?" "Kon seulangkai, Bak, roti." "Panyang-panyang dak kok?" "Roti panyang na ni, Bak." "Malah em roti dah ke?" "Nyoe bulat, roti bulat." "Roti panyang na ni, Bak." "Pakon jiudép kah mantong malam nyoe, mantong beungoh nyoe?" "Kon jiudép, pandai maté jiudép." "Nak, dengar kau baik-baik. Seulama rayeuk lôn sampai tuha lôn lam gampông nyoe meutuwah, meunyoe na jamé piôh u gampông kamoe nyoe, hana meusidroe beungoh nyang seulamat. Mandum jamé watèe beungoh pisah ulèe ngon badan. Ikah pakon seulamat?" "Oh, Mak, pakon seulamat, seulamat, seulamat. Bila keunyoe, Pak, pakon seulamat?" "Peue doa ka pakai?" "Hana doa sapeue." "Peue na keujadian beuklam?" "Nyang keu beuklam nyang na ureueng tuha gulé-gulé nyoe lakèe tulông. Man, lôn na naseuhat saboh bak toke meuhai dak kubloe. Kai hana kutulông nyan." Kheun lé ureueng tuha nyan sambil tersenyum, "Nak, untông hana kah tulông neuh. Itu bukan orang tua, itu ahli sihir. Teungoh dipeusapat darah-darah ureueng untuk memperkebal ilmu sihirnya. Maka jamé-jamé nyang trok keunoe mandum teubiet, jak bantu. Tapi watèe dibantu, ikoh takue darah icok. Kamoe nyoe ka abéh kamoe teupeue, meunyoe awai kamoe iboh bitée bak kah, baroe kamoe bitée bak kah, aneuk kamoe nyang igantoe, icok gantoe. Maka hana kamoe bitée." "Alhamdulillah, Pak. Makasih informasinya, Pak." Lam até aneuk muda nyan peue? "Untông kucok naseuhat. Meunyoe kucok péng habéh. Hana lé." Inan keuh meuri naseuhat nyang paleng dia butuhkan. Meunyoe teukeudi cok péng watée nyan, ulée putôh, adak beu-udeb tanyoe, péng le, ulée hana, tabloe rukok, ijok rukok lé gob. Péng le, ulée hana. Rukok saboh deukeue. Nyan kon rukok ijok, tong-tong rukok ada tanyoe irong. Lagée nyan. Tak ada manfaatnya uang ketika kepala sudah berpisah dengan badan. Alhamdulillah, ya Allah, untông tak kucok nasihat, ya Allah, untông tak kucok nasihat, ya Allah. Nyoe teukeudi umpama kucok péng baroe, ya Allah, sirak-rak ikheun até lôn kucok péng, ya Allah, untông nasihat, untông nasihat, untông nasihat, ya Allah. Lagée nyoe geutanyoe, bang. Terkadang-kadang untông nyoe, untông nyoe watée ka tateumé manfaat, watée ka tateumé fadilah jih. Nyang keunan untông. Nyang keunan watée untông. Ya kan? Itinggai tanyoe lé moto, hana icok tanyoe lé moto. Tanyoe keumeujak u Medan, ka lheueh tacater moto, teungeut tanyoe siat, itinggai lé moto, tateumeunak nyi. Ji tateumeunak, ji. Aneuk meungai péng tanyoe siat, nai péng, nai péng, nai péng, ka lewat gurée, telepon tanyoe ayah kah, mak kah, nek kah, péng lôn ka habéh saja. Teungoh beungoh deungoe beurita, moto mubalek ideh gunong di Meulaboh. Maté ureueng mandum. Tanyoe watée nyan peue takheun? Alhamdulillah, untông itinggai lôn. Meunyoe untông, meunyoe ka maté gob, baru untông tanyoe. Ya kan? Beuklam ji tateumeunak. Peue-peue nyang na, ji-ji ureueng bulée tateumeunak. Lagée nyan cit. Tanyoe lagée nyan cit bang, itinggai lé inong tanyoe. Awai beungéh tanyoe, macam tu gajah kuda, macam itu. Meurumpok inong tanyoe kadang meu'en ngon agam laén. Teumeunak taseumoh-seumoh poh watée nyan. Tapi bak ujong jih bang kakak ibu tuan ban bandum kita nanti akan bahagia. Untông geupeudeuh lé Allah Taala. Kon lagée nyan ujong jih. Untông nyan dudoe deuh ketika daripada kejadian nyoe akan Allah nampakkan manfaatnya di kemudian hari. Untông. Geuhnyan. Dah ya? Dah. Ka beurangkat aneuk muda nyan bunoe. Ruti tak mé? Beurangkat, beurangkat. 10 uroe lam perjalanan. Tinggai 5 uroe tu. 10 uroe lam perjalanan, meurumpok watée nyan ngon gerombolan anak muda, pakai tato, pakai subang, pakai subang, pakai tato, pakai kalung. Talo taku. Taku, talo taku. Nah, yo. Teungoh jak bak jalan, "Ilai, mana kau?" Batak gerai. "Mau pulang kampung, Bang." "Dari mana kau?" "Dari ujong jih, Bang. Keumeue u gampông, Bang." "Mana kampung kau?" "Ujong jih, Bang." "Oi, itu 5 hari lagi kau baru sampai ke sana. Ada jalan sama kami, 2 hari kau sampai ke rumahmu. Mau kau ikut? 2 juta, 2 juta ikut. Ongkoh jak intat 2 juta." 2 juta 2 uroe bagaih trok. Jeuet cit. Jeuet cit. Jeuet cit, Bang. Jeuet, jeuet. Jeuet keu Bang bahasa Aceh, Bang? Jeuet, Batak Aceh, Bang. Berangkat kita, berangkat, berangkat, berangkat. Ambil 2 juta. Cok péng 2 juta, berangkat. Ya intat jalan pintas. Tapi juga teuingat, "Ya Allah, geukheun lé gurée lôn bék cok jalan pintas hana seulamat kah?" Akhirnya ibu bapak ikheun, "Ak dek, abék lé jak intat, Bang. Bah keu Bang jak rot nyoe tong, péng 2 juta cok juga awak nyoe. Hana peue-peue, cok, cok, cok juga awak nyoe, cok juga awak nyoe. Hana peue-peue, bék lé, bék lé intat, Bang." Kheun lé aneuk muda nyoe, "Banyak pula kali tai minyak kau, Bang. Bunoe ka oh nyoe ka han teuma aku tapih tu." Teuma adik, beurangkat. 3 hari lam perjalanan meurumpok keu watée nyan rumoh gampông. Geutanyong lé gampông nyan watée nyan pakon seulamat kah? Pakon seulamat, lôn jak juwoe gét-gét. Na aneuk muda, na. Na ipakat, na. Untông hana ka seutôt. Nyang seutôt awaknyan trok jinoe hana mupat manyét. Lé pat ipusing hom. Ci buet-buet pusing gob. Ka jeuet. Alhamdulillah, berarti dua boh ka seulamat. Meunan woe dari gampông nyan, trok u gampông halaman nyan ibu kakak pas di waktu Isya. Malam. Malam. Dari jiôh ka deuh rumoh panyöt ka mulai deuh udeb. Nyoe tuanku nyoe, nyoe rumoh lôn dilée ya Allah nyoe. Bukan bagah kuwok kadang inong lôn ka hék tak ipreh. Lôn teuingat, oh mat, mantong inong lôn di dalam kadang pun gob laén kadang. Akhé jih trok bak rumoh keunan hana geutok pintoe ilée, geujeungeuk ilée peue oi inong gobnyan peue kon. Enteuk bèk salah geutok. Itak ilée gob. Jeungeuk keu rot tingkap bak kama, jeungeuk rot tingkap. Ternyata ketika itu dia lihat di dalam benar istrinya. Teungoh teuduek ateueh teumpat éh, tapi sayang, di ateueh pa inong dikalon sidroe agam sedang tertidur. Meutat-tat jaroe aneuk muda nyan ngon gaki, meutat-tat ngon iteumeunak sigoe. Teungoh isyarat turot, diteumeu kayèe sikrek. Ngon nyoe kukulabui bandua. Kuhambo bandua, beumaté malam nyoe. Akhirnya ibu bapak meunan keuneuk isipak pintoe, teuingat peusan toke, "Jangan kau selesaikan masalah ketika engkau sedang marah." Nah, meutat-tat jaroe, rot kayèe bak jaroe watèe nyan, dibalek keu aneuk muda nyan. Dikeue nyan, dikeue rumoh na sibak bak kayèe, 50 meter dari rumah itu ada pohon kayu sebatang. Memang dia yang tanam dulu. Maka 20 thôn ka rayeuk. Putôh juga na bak kayèe nyan, "Oi, pakon ka binong lôn meukawen laén. Na kah inoe pakon hana kah tam dikeue bak kayèe." Itanyoe meunyoe inong ka model lagèe nyoe bang, meupikiran nyoe. Ci kalon. Bèk ji, bèk aneuk muda nyoe nyang agam éh teupai. Tanyoe nyang inong tanyoe ipeugah haba ngon HP ka mulai musom-musom, ka hancô nyoe. Cok lé inong. Itu dah kalau dah jiôh. Nyan tanyoe hana mangat lé até tanyoe. Nyan nyum hana muho-muho. SMS dibalah musom-musom, SMS dibalah musom-musom. Cik kalau nak peugah-peugah, nyang ka hana lé tanyoe. Dubnoe tanyoe agam, perasaan kita bermain ketika itu. Apalagi nyoe agam nyang kalon han sakét até. Teuduek watèe nyan bak kayèe nyan, malam nyan hana éh laju trok suboh, kemudian beungoh, meunai teubiet mata uroe, baru ibeudôh ka gak-gak leupi bacut. Geutok pintoe. Assalamualaikum. Nyan assalamualaikum, kau assalamualaikum ureueng woe kantô, ah. Assalamualaikum beungèh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. nyan diseuôt lé inong. Lagée nyan dibuka pintoe lé inong. Ban dikalon lé inong lakoe woe. Jimoe inong watée nyan, "Bang, ampôn deh. Bang, hana ampôn." "Pakon bang lagée nyoe bang?" "Kon lôn pakon, kah pakon?" "Mai lôn pakon." "Bék kapike nyoe bang, turun." Beuklam kana lôn inong kukalon kah. Janji awak nyan kapreh lôn, tapi nyata-nyata kamoe kawin laén. Bang, peue bang oh? Kamu nak lu mah. Ayo ya. Hai. Soe agam nyang mangau ka mah. Kheun lé inong, "Bang, 20 tahun aku menunggu abang pulang, Bang. 20 thon, Bang, hana kabar berita darimu. Tak ada kabar berita darimu. Nyan agam nyang éh beuklam ateueh pa lôn nyang keu nyan aneuk tanyoe, Bang." Meugagak deh. Aneuk tanyoe. Lam até untông hana kuhambô ngon kayée beuklam. Nyoe kuhambô ngon kayée ngon aneuk lôn maté, ngon inong lôn maté. Pak, pajan lahé? Bang, beurangkat awak nyan lôn ka kumeungandong, Bang. Dan janji Bang ngon lôn, Bang, sabe lôn ingat, Bang. Hantom peureunah, Bang, lôn jak meulakée bak mak ngon ayah. Tapi peue cit lôn tupah seumeurah deumi lôn peurayeuk aneuk, hana lôn preh lé gaji dari Bang. Lôn cuma lôn meudoa sabe bak uroe malam, Bang, beuseulamat, Bang, jak seulamat, Bang, woe. Tiep seupôt lôn preh, Bang, bak pintoe nyoe, Bang, mata lôn bak jalan sabe. Sampoe aneuk itanyong soe mak preh, teungoh mak preh ayah kah aneuk. Kadang hana iwoe lé ayah, mak, pasti diwoe ayah kah jak saweue tanyoe meutuwah. Alhamdulillah beungoh nyoe ka Bang woe, Bang. Nyan beuklam aneuk tanyoe, inan keu gagap ju, gagap ju, gagap ju, ka meu'en momo ju, kheun bak aneuk, ya, ka hui aneuk siat, ka hui aneuk siat. Ka hui aneuk inan, lagée nyan trok bak pintoe aneuk-aneuk inan mandum, meuwa-wa keu lé-lé, tamong lam rumoh. Di keutika sarang tamong, iteumeung sah bak inong lé lakoe meunoe. Dek, lakée meu'ah, péng oh hana, Bu. Cit hana péng. Kon hana Bang keureuja ideh péng Bang, bak tukang ngon naseuhat, kon meunyoe hana Bang cok naseuhat, rasa Bang hana leupah Bang woe. Alhamdulillah Bang hana masalah, kon péng Bang nyang lôn harap, lôn asai ka Bang woe Bang ka jeuet Bang. Nyoe inong nyang saleh Bang. Nyoe nyang salehah. Inong tanyoe 20 thon tanyoe Malaysia di tawoe hana péng baki guntung. Seulamat tanyoe rasa itu keunoe. Habéh nyoe, habéh. Yakin kau nyoe? Nah, nyoe. Kheun lé inong, "Yah hana peue-peue, Bang." Meunan trok bak meja duek inan, baru geupeuteubiet ruti coklat na saboh teuk. Nyoe keuh nyoe nyang na, ikheun pahi parik peuet. Gulubu ateueh meja inan geupeuduek. Kheun bak inong, "Kaboh itée." Taculuk-culuk dong bak itée. Neuk ka cok teukin mangat yah koh-koh neuk. Nyoe ka. Cok teukin lé aneuk iboh itée, lan cerek iboh itée, lan cerek iboh itée, cerek iboh itée. Takot dah naseb jitamah lom. Bak raya ruti. Lagée nyan ikoh lé lakoe. Hana ipajoh. Meukafi buleuen lam uroe. Bék ruti deun peukreuh ratai. Sibuleuen. Hôi jak imé sibuleuen. Na mupayong. Kheun lé lakoe, "Ka batat sang ruti nyoe." Kaki ruti nyoe sang. Jiban cit, cok parang tatak dok. Cok parang itak keu lé inong, lé lakoe. Gulubu mitak dipeuék parang wateuh. Mak parang hana kapajoh cit nyoe. Lagée nyan teutak ibu bapak, teupulik keu biu ruti nyan. Dikalon keu lé inong watée nyan, ternyata dalam roti itu adalah emas batangan. Bang, rasa jih meuh lah nyoe bang, ha? Ipeuduek parang lagée ureuëng main piano aju. Pak meuh, pak meuh, pak meuh. Lagée nyan. Pulik ruti bang emas batangan. Teutuléh bak keureutah ibalot bak meuh inan, "Nak, nyoe gaji kah seulama kah keureuja ngon lôn. Hana kupeukureueng 1% pun. Saboh sen pun hana kupeukureueng. Nyoe seulama nyoe ka keureuja bak lôn, nyoe keuh nyoe jerih payah kah. Mudah-mudahan watèe kah buka nyoe kah ka meugumpôi ngon keuluwarga kah. Seunang até ureueng tuha aneuk muda nyoe bak lagèe peue? Seunang dah. Oh mak dek na péng, neuk oi na péng ayah neuk. Singoh buet kah pun dah, pun dah, pun dah. Peusiek kah, peusiek. Apa? Hai, ya, ya, ya. Merebon dong mak kah lo teumoe. Seunang, seunang. Pason. Karena ada amal, karena ada harta yang dibawa pulang, jerih payah dia bekerja ketika dia tinggai bersama toke. Nyoe keuh nyoe tamsilan kehidupan tanyoe dalam donya nyoe, abang kakak. Aneuk muda nyoe tamsilan tanyoe, kakak abang. Ruti uroe, ruti putéh, ruti putéh, ruti itam nyan ibarat uroe ngon malam. Siang dan malam yang telah kita lalui tak akan pernah kembali. Di ketika ruti putéh ngon ruti itam akan habis, maka sampailah kita ke kampung halaman kita. Rumoh aneuk muda nyoe adalah alam barzakh, sementara anak dan istrinya adalah Mungkar dan Nakir. Sepanjang apapun usia kita, sekuat apapun tenaga kita, Mungkar dan Nakir tetap senantiasa setia selalu menanti kedatangan kita. Nyoe, setia dah. Sementara ruti coklat nyang ipuwoe lé aneuk muda nyoe peue teungku, itulah amalan. Amal tanyoe nyang bèk tacukéh sagai ketika kita dalam perjalanan, nyang nyoe akan tabuka ketika sampai nanti di alam barzakh akan nampak semuanya. Maka abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian na ureueng tuha sakét, ureueng tuha nyoe, ureueng tuha sakét, itu apa? Itu ujian bagi kita, kakak, selamat atau tidaknya kita dalam mengarungi kehidupan di dunia ini. Maka, soe mantong yang ingin selamat mengarungi dunia yang fana nyoe, hingga selamat kita sampai kepada alam barzakh dan di sana kita akan bahagia, maka ingat, jaga tiga perkara yang disampaikan oleh toke aneuk muda nyoe pun. Pertama, jangan sekali-kali kita suka mencari tahu alasan dan aib orang lain. Pakon na bèk na. Nyoe keuneuk seulamat. Meunyoe na gak mupake bèk na pakon, pakon, pakon. Bèk na pakon. Igak mupake, kalon dong. Pake. Meunyoe kana pakon, kana jawaban. Meunyoe kana jawaban, ka tateupeue, ka tateupeue, ka brôk até. Brôk até desya. Semakin banyak dosa, semakin malas kita beribadah kepada Allah. Bèk na pakon-pakon. Nyang itu tanya, pakon? Pake ngon lakôi. Mai klik-klik. Isipak lakôi meunyoe jih wajar isipak. Itu biek beungoh, iwoe malam, itu biek malam. Nyang ka mulai datang keu gob. Padahai gob paling benih mula. Karena pakon-pakon. Nyang jeuet na pertanyaan pakon soe? Pak keuchik nyan gampông. Tuha peuet. Yang mereka ingin menyelesaikan permasalahan, baru jeuet na pakon. Ureueng nyang ingin menyelesaikan saboh masalah, baru jeuet na pakon dalam babah keuluar. Nyoe na ureueng mulo, jak bak kantô keuchik. Tijih masalah nyoe, tijih masalah tijih. Baru tanyong pakon. Pakon ka mulo? Tinju lom, bang. Pakon ka tinju jih? Iludah lom, bang. Pakon ka ludah jih? Jilek-jilek lidah bak lôn, bang. Pakon ka jilek-jilek lidah ka bak jih? Kon kujilek, bang, gatai lidah lôn, kupeuteubiet ka iludah bak lôn. Nyan bèk tanyong lé pakon gatai lidah ka. Lanjut. Bak watèe nyan tanyong. Berarti inoe ka tateupeue watèe kana pakon, inoe tateupeue bahwa nyoe mulo adalah salah paham. Jeuet tatanyong pakon apabila ada tujuan kita untuk menyelesaikan permasalahan itu sendiri. Cuman sekedar untuk tahu, adak jeuet kakak bèk na pakon. Pakon, semakin le pakon, semakin putôh até tanyoe. Tak akan selamat kita mengarungi perjalanan kehidupan ini. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu dai. Nyangka kan? Yang kedua, jalan pintas. Jalan pintas nyoe toh, Teungku. Meunyoe ibadah wajib, nyang sunat bèk tatinggai. Seumayang tabaca Fatihah mantong ka jeuet. Na tahiyat, tahiyat akhir, ka jeuet. Tapi bèk tatinggai, walaupun nyan bagah lheueh, tapi leubeh gèt na takheun nyang amal sunnah. Lagèe nyan. Walaupun nyan bagah lheueh, bagah selesai, dikira juga, tapi bak nyoe keuh sering ibadah kita tak akan pernah selamat. Lagèe nyan. Nyang keulhèe, jangan menyelesaikan permasalahan di ketika ulèe tanyoe teungoh seuuem. Nyoe keupeue, Teungku? Agar tenang batin kita. Baik dalam keluarga, dalam bermasyarakat, Adak jeuet meunyoe teungoh beungéh, jangan sekali-kali kau selesaikan masalahmu. Meunyoe uroe nyoe hana bisa, preh singoh beungoh. Meunyoe singoh beungoh hana bisa, preh lusa. Sebab pakon? Sidroe lakoe meunyoe lam rumoh tangga teungoh beungéh, kadang-kadang tanyoe na nyang gét. Ujoe ka peuseuleusai, ujoe ka peuseuleusai. Nyoe teungoh beungéh watée nyan. Inong pih teungoh beungéh bak tanyoe. Taujoe peuseuleusai. Dek, ka peumeu'ah desya lôn dek. Ka jeuet, oh salah lôn, ka peumeu'ah. Kadang inong teungoh beungéh hana bisa ipeumeu'ah desya tanyoe. Hana meu'ah-meu'ah. Watée ipeugah hana meu'ah, inoe keu ilap balek tanyoe. Iteubiet keuh kata-kata taleuek bak tanyoe watée nyan. Rugi anak-anak kita nantinya. Maka meunyoe inong teungoh beungéh, teubiet tanyoe siat dek. Sebab inong meunyoe beungéh lagée burông. Geuh nyan jih. Nyoe inong teungoh idap, nyom, nyom, macam tu gajah gudai ke. Nyang kiban tunggu, meunyoe lagée nyan, jak bak warong duek ju inan. Jieb ju kupi, meunyoe nak BMW jieb. Boh manok weng. Jieb ju inan. Jieb. Saboh glah beuiteun keu meulimong jeuem. Bék habéh-habéh. Piôh rukok. Telepon ngon. Assalamualaikum, Pak kah? Salam. Rumoh bang, ka peungon bang siat. Pak inoe, bak warong. Pakon bang? Tak kah ka ilap lom. Sebab jih meunyoe na ngon nyoe mangat. Peugah haba ngon nyoe, peugah haba ngon nyoe, mita solusi bak ngon nyoe. Itanyoe bang bék tapendam. Ijih kon masalah nyoe baru bisa leupie ibarat ié seuuem lam saboh glah. Nyoe. Nyoe dingin nyoe. Dingin. Ha, nyoe nyoe, nyoe glah. Nyoe ié seuuem. Nyoe glah nyoe beukosong. Jadi, masalah nyoe tatunggeng keunoe sigoe, tunggeng keunoe sigoe, tunggeng keunoe sigoe. Inyoe akan teusendirinya akan leupie. Lagée nyoe cit masalah. Ketika han ék taseumiké ngon ulée tanyoe, ujoe ro pikeran nyoe lam ulée ngon tanyoe nyang ék seumiké. Bék ngon tanyoe pih baleuh meulo ngon inong, keunan dak ro. Nyoe glah nyoe peunoh ié seuuem, glah nyoe pih ié seuuem. Tajak ro ié seuuem keunoe, habéh jaroe. Tanyong lé, "Eh, kah na kamoe pike ngon inong kah?" Lam minggu nyoe gohlom, bang. Minggu likot ka lheueh. Aman rasai? Aman. Bang, na masalah? Peue masalah bang, bang? Baleuh mupake ngon kak kah? Kak kah ilakée cre. Ipeugah aneuk cok keu jih mandum. Hareuta cok keu jih mandum. Ibang yue teubiet dari lam rumoh ngon bajée nyang na bak badan bang tau. Meunurot kah kiban? Meunurot lôn lagée nyoe bang. Baru teuh bak ngon tanyoe, bak sesuai ngon tanyoe, maka cari teman tempat curhat kita. Paham kan? Ketika masalahnya kita masukkan ke kepalanya, mereka yang akan menjawab permasalahan itu akan terasa dingin permasalahan di kemudian hari. Jangan kalian telan sendiri masalah itu. Maka ureuëng yang tetap memendam masalah biasa putôh kawat item pungo. Jangan. Tanyoe peureulée ngon nyang keunoe. Pakak ngon. Lheueh jép-jép kupi mandum eunteuk, lheueh peuseuleusoe masalah, tinggai peugah bak ngon. Ka bayeue sigoe, péng hana bang. Laén dompet-dompet tinggai, kak, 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 dompet. Ya bang. Lagée nyan lagi. Jadi eunteuk kon beuna peuseuleusoe masalah BO, BO. Oh hana bisa. Meunyoe nyan bang bék bak lôn bang tanyong. Bak bapak nyoe nyang paleng. Sebab tanyoe beda-beda geujok IQ tanyoe. Beda-beda geujok cara berpikir kita. Nyoe bapak nyoe bang tanyong bang. Jak bapak. Ji mesti lagée nyan. Jangan malu kita bercurhat kepada teman kita sendiri. Insya Allah ngon lagée nyan bang akan leupie ulée tanyoe. Dah ya? Jadi hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lagée nyan cit tanyoe aparatur gampông. Ketika na masyarakat beungéh keu tanyoe, ketika na masyarakat komplain tanyoe, ketika na masyarakat kadang-kadang dihujat tanyoe, jangan kita selesaikan apabila kita sedang marah. Meunyoe teungoh beungéh teubiet su tanyoe, ék ka duek inoe han ka teubiet lam gampông. Ujong jih nyan, meunyoe ka nyoe, jeleklah nama kita di kemudian hari. Jadi kiban cit, tanyoe beungéh ngon sidroe ureuëng, tamong ureuëng laén. Hana cit bisa, tamong ureuëng laén. Hana bisa tamong, peuiem mantong. Beuh kamoe pat. Pakon kamoe hana teumé bansos? Teungab dong. Bak teungab tu, pat bansos kamoe. Kamoe ureuëng gasien, kamoe ureuëng hana bansos, hana cit kamoe. Padahai ka dua boh aneuk ngon cucoe ka meuteumé bansos jih, oh cit. Nyoe meuninggai. Nah, teungab dong. Eunteuk kon bak ujong-ujong thon jok péng jiôh. Lagée nyan cara jih. Maka nyoe ibu-ibu tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu tenangkan diri kita, ya. Sebelum kita ingin menyelesaikan masalah, tenangkan diri kita dulu. Insya Allah, ngon demikian tak akan pernah nantinya tanyoe. Nyoe limong peusé nyoe. Sa, sa, sa deh. Alhamdulillah rabbil alamin, ya Allah, lagée target kakak ibu. Tapi hana trok cit. Jumlah seudeukah malam nyoe berjumlah 4.116.000 rupiah. 4.116.000 rupiah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan nyang jok seudeukah malam nyoe deungon beureukat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, neupeusaho ureuëng jok seudeukah malam nyoe ngon Rasulullah di dalam syurga-Nya Allah singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok, nyang hana jok, ya Allah, neupeusaho ngon ureuëng nyang jok singoh di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kon hana tajok lagée ceurita bunoe karena tanyoe hana péng. Nyoe alhamdulillah aman-aman tanyoe tajak keunoe malam nyoe. Kadang cuco tanyoe, aneuk tanyoe lakée kué, kadang tamusom-musom bunoe kon. Keu nyan, jadi kon hana tajok bang, kadang tanyoe hana lagée nyan. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jagalah tiga perkara ini, Bapak, Abang, tuan ban bandum. Insya Allah tanyoe akan aman baik di dunia sampai ke akhirat nanti. Bertemu kita dengan orang yang sedang menanti kita. Nyoe mandum tanyoe na ureuëng preh, bang, lam perjalanan udeb tanyoe. Mandum tanyoe na ureuëng preh. So, yaitu Mungkar dan Nakir. Anak dan istri daripada pemuda tadi yang senantiasa setia selalu menanti kepulangan daripada suaminya. Mudah-mudahan lagée aneuk muda nyoe keu tanyoe, ketika sampai ke dalam alam barzakh nantinya, bertemu dengan Mungkar dan Nakir, dapat kita menjawab pertanyaannya, yaitu lima, enam pertanyaan itu dapat kita menjawab dengan sempurna, dan mulai dari sinan keu akan bahagia tanyoe. Mula pertama bahagia di alam akhirat itu, yaitu sampai nanti, sampai tanyoe lheueh kiamat dunia. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit, tupéh até lôn lakée meuah, beukayet that meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Tameudoa biôk nyan tawoe juga po teungoh 12 lewat ka hana uleueng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jaddina, li jaddatina, li ustadzina wa li masyayikhina, wa li jiranina, wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, wa li jami'il muslimin wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.